А сейчас мы сделаем Винни-Пуха для нашей новой сказки. Сейчас мы для нашей сказки сделаем поросеночка.